Good afternoon, students. Okay, in this class, we will discuss on learn question of indices. Yes, simplify model 1. Yes, model 1. Question number A. Look that x to the power a upon x to the power b, then whole what? A square plus ab plus b square into x to the power b upon x to the power c, whole power b square plus bc plus c square into x to the power c upon x to the power a, whole c square plus ca plus a square. Yes. Okay. What I have already told the rules. That rules you have to use there, right? मैले पहिला भनेको rules हरु यहाँ use गर्नुपर्छ. This upon means what? Divide. In divide we have to what? Subtract the power. And this what? Whole power. In whole power we have to what? Multiply. Yes. Okay. X to the power a divide x to the power b means what? This upon means divide. In divide power should be subtracted. X power a लाई x power b ले divide गर्दा दुईटा x मध्ये के छ? एउटा x माथिको दिस power छ a. This plus b go above what? Minus b. Yes. Then what? A square plus ab plus b square into x to the power b is divided by x power c. Among these two, x, b plus c go there what? Minus c. Then what is above power? B square plus bc plus c square into same way. X to the power c is divided by x to the power a. Among these two x, one is x. In divide, power should be subtracted. There is c plus a go above what? Minus a. Then what will be? C square plus ca plus a square. Is there any confusion? Okay. There is division, so plus b go above minus b. There is division, plus c go above minus c. There is division, plus a go there minus a. Yes. बाहिरको पावर जस्तो तस्तै लेखेको छु. Same base मा upon भनेको division, in division power should be subtracted. Then you have to multiply this power and this power, this power you have to multiply. Yes. A minus b, a square whole power भइसक्यो. So whole bracket मा inner power and outer power should be all multiply. Okay, you can multiply in rough मा multiply गरे पनि हुन्छ. अलिकति भाइ बहिनीले ध्यान दिनु भने there is formula पनि भनेको छ है. a minus b, a square plus ab plus b square means what? a cube minus b cube. जसले फर्मुला जानेछ डाइरेक्ट फर्मुला युज गर. जसले फर्मुला जानेको छैन you have to multiply the rough. है rough मा multiply गरेर सिकाउँछु. This and this multiply गर्दा कति भयो? A square plus ab plus b square should be multiplied with a minus b. The a minus b ले rough मा multiply गर्ने है. The multiply algebra को कहाँ अगाडिबाट गरिन्छ? a and a square multiply गर्दा a cube. a ले है a ले ab लाई multiply गर्दा plus a square b. a ले b square multiply गर्दा ab square. a को पालो सक्यो. अब माइनस b ले a square multiply गर्दा minus a square b plus minus a ले ab लाई multiply गर्दा ab square plus minus b ले b square multiply गर्दा this b cube. This cancel. What? A cube then what? Minus b cube. Yes. a minus b a square plus ab फर्मुला लगाउँदा पनि त्यति नै हुन्छ. यदि कसैलाई फर्मुला याद छैन भने you have to multiply in rough. What? X to the power this and this multiply what? A cube minus b cube. Yes. I am rubbing this. Yes. Multiply गरेर सिकाइदिएको मात्रै हो यो. This is rough. Same way, x this and this multiply what? B cube minus c cube. Whether you multiply or use formula है. फर्मुला युज गरे पनि हुन्छ. तर अन्दाजी नगर्ने फर्मुला कन्फर्म जानेको हुनु पर्यो. c minus a ले c square plus c plus c cube minus a cube. अपन भनेको डिभिजन हो, डिवाइड गरेको छ, होल पावरले मल्टिप्लाई गरेको छ. अब दिस x यो तीनटा x मल्टिप्लाई हो.
In multiply, power should be what? Plus. X, x, x. Among 3x, there is x. This and this and this plus. What is this? A cube minus b cube plus this what? B cube minus c cube plus c cube minus a cube. Yes? A cube cancel, c cube cancel, b cube plus minus है नहीं cancel. फिर सभी फटाफट काट करेंगे, न काटने क्वेश्चन भी नहीं होगा. All cancel, so x to the power what? 0. 0 power means 1 answer. Very important question, eh? Maybe you have done this type of question in class 8 also. There are so many questions, same question, yes? Okay. I am only removing the question. All the matter will be same. In model 1, next question, look there, D also. X to the power a divide x to the power b whole power a square plus ab plus b square into x to the power b divide x to the power c whole power b square plus bc plus c square into x to the power c divide x to the power a whole power c square plus ca plus h square. X to the power a divide x to the power b whole power a square plus ab plus b square. X to the power b divide x to the power c whole power b square plus bc plus c square. X to the power c divide x to the power a whole power c square plus c plus b square. Only question is different. What we have done already, same question. Again के जो अपन थियो यहाँ के छ डिवाइड छ. डिवाइड भन्नु र अपन भन्नु एउटै हो. x to the power a लाई x to the power b लाई दुईटा x मध्ये एउटा x a minus b डिवाइड मा पनि माइनस हुन्छ अपन. सेम दिस यसले यसलाई डिवाइड गर्दा x to the power what? b minus c. This same. x to the power c लाई डिवाइड गर्दा x to the power what? c minus a. Same. And this multiply a cube minus b cube. This and this multiply b cube minus c cube. This and this multiply c cube minus a cube. Among these three x, there is one x. This and plus all cancel that 0. Same thing. मात्र क्वेश्चन सोध्ने तरिका मात्रै फरक हो. अघि नै हाम्रो यहाँ बीचमा के थियो? अपन थियो भने यहाँ के छ डिवाइड. डिवाइड एन्ड अपन सेम थियो. एउटै कुरा छ है. खाली क्वेश्चन मात्रै प्याटर्न फरक थियो. अघि ए गरेको थियौं, अहिले हामी डी. माथिको क्वेश्चन प्याटर्न मात्रै डिफरेन्ट छ, अरु क्वेश्चन सेम छ. Same. What you have done in A and D is same. Okay. Next. L. X to the power A into 1 upon x to the power b whole a square plus ab plus b square then into x to the power b into 1 upon x to the power c whole power b square plus bc plus c square into x to the power c into 1 upon x to the power a whole power c square plus ca plus a square. Only there is also same question, only question pattern is different. Is L number only a d then L. Okay, एक स्टेप बढी छ यहाँ. यसले लाई मल्टिप्लाई हुन्छ माथि x to the power a upon what? x to the power b. x to the power a upon x to the power b whole what? a square plus ab plus b square into there यसले मल्टिप्लाई गर्न गर्दा x to the power b upon x to the power c then whole what? whole b square plus bc plus c square into this x to the power c one like x to the power c upon what? x to the power a then whole power what? c square plus ca plus a square. Yes, this and this multiply बाहिरको ब्रैकेट सेम, this and this multiply बाहिरको ब्रैकेट सेम, this and this multiply बाहिरको ब्रैकेट सेम छ. ओके, अब सेम अघि नै के x to the power a upon x to the power b
अपन भनेको डिवाइड, डिवाइडमा पावर के हुन्छ त दिस माइनस भयो। सेम क्वेशन, दिस एन्ड दिस डिवाइड x टु द पावर b लाई x टु द पावर c ले डिवाइड गर्दा x टु द पावर व्हाट b माइनस c, सेम ब्रैकेट x टु द पावर c लाई ले डिवाइड x टु द पावर c माइनस a, सेम ब्रैकेट this and this multiply aq minus bq, this and this multiply bq minus cq, this and this multiply cq minus aq. Among these 3x there is multiply, so power should be what plus, plus गर्दा फेरि सबै पावर के छ कट्यो र x टु द पावर के छ 0, 0 पावर हुने बित्तिकै त्यसको भ्यालुएसन के हुन्छ त 1। ओके, यो तीनटा क्वेशन मैले माथिको प्याटर्न क्वेशन सोध्ने प्याटर्न मात्र डिफरेन्ट थियो, क्वेशन सबै एउटै थियो है, ए डी and EL, ADN, same question. Now go to question number E. Then E, x to the power a square plus b square upon x to the power ab whole a plus b, then into x to the power b square plus c square upon x to the power bc, then whole b plus c into x to the power c square plus a square upon x to the power ac whole power c plus a. Okay, this is the question. Yes, फर्स्ट देयर इज अपन, अपन भन्ने बित्तिकै डिवाइड हो। यस, यसले यसलाई डिवाइड गर्ने, यसले यसलाई डिवाइड, होल पावरले पछि गुणा गर्नु, पहिला डिवाइड, दिस एन्ड दिस डिवाइड, व्हाट इज देयर x टु द पावर a प्लस b छ, यो प्लस ab माथि गयो, दुईटा x मध्ये एउटा x, व्हाट इज देयर a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस ab, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर त माथिको पावर हो, प्लस ab गो एबव माइनस ab, देन होल व्हाट a plus b into this and this divide, x to the power what b square plus c square plus bc go above minus bc, then what b plus c into this divide, x to the power what c square plus a square plus ac go above minus ac, then what c plus a. Is there any confusion? Plus AB go above minus AB, plus BC go above minus BC, plus AC go there minus AC. अब अघि जस्तै दिस एन्ड दिस मल्टिप्लाई, यसलाई मल्टिप्लाई चाहे रफमा मल्टिप्लाई गर, अलिकति जान्ने छ भने फर्मुला पनि युज भइरहेको छ है, प्राय फर्मुला हुन्छ कति a plus b a स्क्वायर माइनस ab प्लस, अगाडि पछाडि के फरक पर्दैन, a plus b a स्क्वायर माइनस ab प्लस b स्क्वायर means a क्यूब प्लस b क्यूब। यदि फर्मुलामा कसैलाई कन्फ्युजन छ भने अघि मैले सिकाए जस्तै दिस एन्ड दिस मल्टिप्लाई, रफमा मल्टिप्लाई गर्ने है, ल a प्लस b a स्क्वायर माइनस ab प्लस b स्क्वायर मीन्स a क्यूब प्लस b क्यूब, a क्यूब प्लस b क्यूब, a प्लस b ले मल्टिप्लाई गर्दा सेम वे b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर माइनस bc लाई b प्लस c ले मल्टिप्लाई गर्ने, चाहे रफमा मल्टिप्लाई गर अथवा यो रह्यो फर्मुला पनि भनेछ यही b प्लस c b स्क्वायर माइनस bc प्लस c स्क्वायर मीन्स b क्यूब प्लस c क्यूब, सेम वे x c square c plus a c square minus ac plus a square means c cube plus a cube, x x x, यो तीनटा x मल्टिप्लाई भयो, तीनटा x मध्ये एउटा x, this power this power this power plus what a cube plus b cube plus b cube plus c cube plus c cube plus a cube, this and this and this multiply, this plus this not cancel this, अघिको प्लस माइनस भयो कट्यो, यहाँ त सबै प्लस प्लस छ, प्लस प्लस कहाँ कट्ला त फेरि है, सधैँ फेरि फटाफट विद्यार्थीले काटेर 1 लेखिदिन्छ हेर्छ, त्यस्तो हुँदैन, नकट्न पनि सक्छ। aq and aq plus what 2aq, aq र aq प्लस गर्दा 2aq, bq and bq plus 2bq and cq and cq plus 2cq, that's answer। 1 यहाँ आउनुपर्छ भन्ने छैन है, धेरै जेनरल विद्यार्थीको कन्सेप्टमा 1 आउनु पर्छ भन्ने छ र उनीहरूले के छ भने 1 नआउने क्वेशनमा पनि 1 निकालिरहेको हुन सक्छ, के पनि छैन, खाली फर्मुला मात्र युज गर्नु छ। डिवाइड हुँदा फेरि साइन चेन्ज हुन्छ, होल पावर हुँदा फेरि भित्र मल्टिप्लाई हुन्छ, चाहे तिमीले मल्टिप्लाई गर अथवा तिमीले फर्मुला युज गर,
there is no difference. Yes. Then I number, x to the power l plus m, x to the power l minus m whole to the power n minus m into x to the power m plus n upon x to the power m minus n whole power l minus m into x to the power n plus l upon x to the power n minus l, then whole power m minus l. Okay, you have to go process by process, है. Process by process गर्नु धेरै विद्यार्थीले सजिलो हुन्छ भने जुन पनि प्रोसेस गरेर वान आन्सर निकाल्छ त्यस्तो हैन. You have to go process by. यसरी धेरै विद्यार्थीले यो l plus m र l minus m मल्टिप्लाई गर्न सजिलो भएर के गर्दिन्छन्, x to the power l plus n l minus m मल्टिप्लाई गर्दा l स्क्वायर minus m स्क्वायर लेखिदिने पनि गर्छ. त्यस्तो हुँदैन. यो तल र माथिको त कहिले पनि मल्टिप्लाई हुँदैन है. तल र माथिको भनेको के छ, डिभाइड हुने हो. मल्टिप्लाई भनेको त के, भित्रको पावर र बाहिरको पावर मात्रै मल्टिप्लाई हुने है. त्यसैले यसलाई मल्टिप्लाई गर्ने दुईटा x मध्ये एउटा x. व्हाट इज देयर पावर, l प्लस m माथि छ. यो तलको पावर माथि जाँदा साइन चेन्ज हुन्छ. प्लस l को माइनस l, माइनस m को माथि जाँदा के हुन्छ, प्लस m होल टु द पावर व्हाट, n माइनस l इन्टु दुईटा x मध्ये एउटा x माथि कति छ, m प्लस n. यो प्लस m माथि गयो माइनस m, माइनस n माथि गयो प्लस n होल टु द पावर l माइनस m इन्टु एमंग दिस टू x एउटा x माथि कति छ, n प्लस l, प्लस n गो अब माइनस n, माइनस l गो अब प्लस l m minus l. Yes. Divide, in divide we have to take the power above. Power लाई माथि लिएर साइन चेन्ज, प्लस छ भने माइनस, माइनस छ भने प्लस. यस. यो प्लस l माथि जाँदा माइनस l, माइनस m माथि जाँदा प्लस m. l and l cancel, m m cancel, n n cancel. What is remain? Yes, m m plus what, 2m, then what, n minus l, x to the power n plus 2n l minus m into x to the power ll plus 2l m minus m. Yes. Okay. Just open the bracket. For x m 2m n l, 2m n, 2m n l multiply 2m l. Yes. Into 2n n l, 2n l, 2n n m, 2m n into x to the power 2n n m, 2l m minus 2l n n, 2l l. X among 3x you have to use this one x. This power plus what, 2m n minus 2m n मल्टिप्लाई गर्दा पावर प्लस, यो तीनटा x मध्ये एउटा x, यो पावर प्लस यो पावर प्लस यो पावर प्लस दिस पावर मध्ये प्लस गर्ने 2n l minus 2m n प्लस दिस 2l m minus 2n l, 2m n प्लस माइनस क्यान्सल, 2m l 2m l है. अगाडि भित्र के फरक पर्दैन, 2m l 2l m एउटै हो. 2n l 2n l cancel. What is there? X to the power 0. X to the power 0 means 1 answer. Okay. Copy this. I am doing last question from this model 1. Question number L. Not L, I have already done. Question number J. X to the power m into x to the power n whole power m minus n, then bracket x to the power p upon
x to the power n whole power n plus p. This bracket is not necessary, so x power p upon x power m whole to the power p plus m. त्यहाँ मिडिल ब्रेकेट छ, मिडिल ब्रेकेट नट नेसेसरी है, आवश्यक छैन। गरे पनि ब्रेकेट मिन्स मल्टिप्लाई हो, त्यसमा कुनै आवश्यक भएन। ओके, लुक देयर इज इन्टु, इन्टु व्हाट, power should be plus, so among these two x 1x, this and this multiply means power plus m plus n, then whole bracket what, m minus n. Yes, in multiply power should be plus. There is upon means what, division. In division what, power should be minus. Among these two 1x, what is there above, p plus n go there minus n. Yes, माथि जाँदा minus भयो, what, n plus p into this also divide, in divide power should be minus x, p plus m go there what, minus m, then p plus m. Okay, in there what, multiply, so power should be plus. There is division, power should be what, minus. There is division, power should be minus. Okay, this power and this power what, multiply, this and this multiply, and this and this multiply. Okay, m plus n, m minus n multiply, m square minus n square into x, p minus n and p plus n multiply what, p square minus n square है, a square minus b square भने जस्तै, into x, p minus m and p plus m multiply, p square minus m square. Okay, among these three x, there is what, 1x. This power, this power, this power, you multiply, power should be plus. What is there? M square minus n square plus p square minus n square plus p square minus n square. Yes? Minus m square plus m square cancel. N square both minus cannot be cancelled. Yes? P square both plus, so cannot be cancelled. Then yes, p square जोड्दा कति भयो, 2p square minus n square minus 2n square. 2 कमन लिए पनि हुन्थ्यो, कमन लिए पनि खासै अर्थ लाग्दैन, and that's answer. Okay, in model 1 I have done 6 questions. Remaining question you have to try. Yes, in multiply we have to add the power. In division or upon, power should be what, minus, subtracted. In whole power, power should be what, multiply. If there is power is 0, then its value is what, 1. Okay, keep this much today. In next class we will do model 2. Okay, thank you.